birengera libyaino mongino olicheri otenena anko mokuotenena na moi oyo noyo mwabo na nero monene ona kie kimwaganyete nero yo kolira ono mbiyamo na asante abakoni yo Kristo bamintombi yamuri atamari dere dinangoroku momro mokoti oyo nere moi abakoni ya serie tali manembi yamure mbiyamono njenkoro kwangine sinyatuka ande enkoina nili abaisike bamichoki mbiyamono bamurwanirira tabaka bamurenda abaisike batatu bakuraro paka munachiete nyakitari aki nyasaye tigaba bekororo na inu wakabamura anjaba nyokobyara nje narendete makobyara emyaka 118 korwara nabekerwo moika naba moya sengento yomongino oyo nyokobyara neregento kyengento musibeli none nyomba muneye mubusibeli none cyanga naye nyasago goseseni nje tindi gosibi yanga ngo tirutabwanya makaba muramba gosibi ndeke tintabu nyago sekerero mbiyamona oyo nere gabana yomuchi mbiyamona nche magara nkurukwa seturuora egento ndabamanyinkeria ng'a omong'ina obe gokorara mama nero gereta gache nke yumo mame oyo beto korara omaye igo na inche go mungi gwetera ininde na akire pole nene ekiagera omong'ina oyo arikericho no atokerete no mame bakamenya omutera agatoka no tironda agatoka korubuora igo no mong'ina manyete ng'a no mong'ina ringo bwa maskani lakini nyasaye nabwateri ekibiri akero omonto okorara kwaye tikatokobeka ase emekono y'omonene ekiagera abantu baye mbatema abaiseke mbatema kwa bahati mbaya obaire okorara nyasaye amobeka asage tema bono uno musombo nyasaye aseng'etware nge kanisa man ande twabwata omoroberi bwa ekanisa yatoire airtime yaisaine bono nabo nari gotangasa na inche ng'a goikera iga abasani abairi naende ntoche tokwane mambi togenderere mono mokong'anchera toiranie egento ekegochia ase abami tobe ekanisa bono inche nabo nari kobakera mbuya mono naende mbuya mono ase ogocha ase baba moseseni bumwensi tokore buna naende nara ochire sini etaike yemo tuiga narorire ekanisa yatenenire mogaka oyo no mogaka bwa masikani tigara akwana ntokwebeti omaete mambi naye kware gocha gotoigore igo gokwana rero gose mambi tosarie nkwana mambi otebire ng'a tigara akwane tiga moigwa irang'ora igoro mochwa mbiyamona seribaga nonya banyibire mae gake nomoro sundera kirende tigankwana ase mama ista nekwa yekanisa yeiga ya katoliki n'abakristo mwesi muraiga n'abageni mwesi mwaikira ya mama inche tamarieta nkoro kuri chati Nyakang'o nkana ogaiga oyo mama orarire nkena nya kumurangiria rieta riaye gesacheta inche omonyene tanya kundangeria rieta riane karimanyeti iga nkumurangeri mama lakini bono onyorire naende konyanere bweko otigarete lakini omong'ina ominto otigaire iga keremesia naye otorende timanyeti ase ndarusia omong'ina narenge ariko ya mabere na omong'ina oyo mabere namoretera oteberi monene nkwandeteire amabere namoretera bono ning'onda aretere gaki ning'onda aretere anyanchete mono naende ngokwana iga abana bari baminta abanyaruka oli pamwesi babocheni sibali mwarenda mwong'ina n'abamuraba mino
babo nyabuto minto baba sikalia kakinya saba sesenie abaisike bali ba minto kwa babwatira nabo n'abamura ba minto paka nyasaba seseni egento nalenge kubasabira kakionye kunyarekana iga mwatigaira amura batatu ba mchoki ba mama otero nero mumuro maneno ngo maebono yabuto bwatia moyo bwatia kakionye kunyarekana mwena na masikani andi musikotero nguno mumuro manene nguna tato mino yagero got na intuga tororo nguna bamura ba mino familia mwache chengima toberamo tosikane ngobe ko morembe umama mama takweti oralire lakini oralire soko boko kwa monene nyasaye oyo no mogoko emaki ninge kerora arara yenge gikyo ngakiora togi gwese na kiorabe eseni ya nyasaye tomenyete nani no rogendo tuli mama otigira bachokoro ebichembene abantu baye mambi baise gutina kwayerite na bara baise guikana onyamia moto igotayo tayo morembe tatigeti abantu kaki mobe ko morembe senka musika na intuto sikane abayiri baitekere bagocha banyora ngo mutyo inoro omumurorio moigwane ngaya moigwa igogwatene naiga wakwanire agwatene na tato mine gendo nakumia kumbe nabo kine teiga nani tato mino ne aro mutambi nande nanyora igo nati koribe nanyora nando mubwete go kigoro mwari gere ni mwara manganaji na mokoya no mutambi nanyora ngo mugwe omugwire buyamano abana bo mongino yao mito twale korokanya itondi kale mwansire kakimbu ya mono ngakimware korokuono ngango kaki narorire buya mamo minto narorire buya ntwanya gotari kwere ndeitibo lakini kakimbu ya mono moyo minto moremererie mama aigararira penya sae nyabuto minto buya mono gakia saka bagako nyabantigire maega lakini anko oyo igata kwane tibia oyo akoro kumwanene nande gari go kuno mugambi maite na mugambi ono nto kumusabira maya mbia mona asante abana siasa bagwata magana magaribo oyo no mwana siasa mbia mona mwensi asengencho nga nalego sabato tenene twensi gamba tebye gento gete Ogimo buyo wenge unaritoriko wa unege garebyo bove ange matukanka erare na bange batutwe karwe asoma ove ange Ove ange, gakorangeria ove ange, wote wanasevive. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, mwanao ametuachia pamba ya njiani katika sakramenti ya mwili wake. Umuchalie kwa wema wako huyu dada wetu Paskaria afike kwenye karamu ya milele ya Kristo kwa nguvu ya chakula hiki. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Monguru awe nainwe. Pea samu hivyo nsatutenia tuende zotoko ganda. Tata no mwana mwa mtakatifu. Amina. Tukaino bwanjani bwanya sai.
ogosanga itokwarera kwaerire nare kubainyoria abakristo mwensipi omong'ina okorokwa omokatoliki abeke uniform eri twatebete mambia mapema saa 3 igoro twaikire twachakire omoroberio prinsipi mogotokonya omobere gochia noyo ndabogoria emesa abande bagoria emesa iga torigereria isika abwo alafu omobere endenka nande nare gosaba ng'a